Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsha Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Laven, Elizabeth, Ryan Dimalanta and family, Remedios Suarez, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Virginia, and Lutgarda Sanchez, Nirma David and family, Adriano Sahagun, Brian Ocampo, Lauren and Marivic Sunglao, Edwin and Beth Yambao and Tolentino family. Para karing birthday da ri Sofia Angela de los Angeles, Luisa Competente, Virginia Dimalanta, Irene Joseco. Para king wedding anniversary da ri Ramon and Tess David. Kayaduanan para kari Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina, and Polintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou, and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitug, Tita Gozu, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Nina Gonzalez, Emerzen and Ken May David, Erica Zamer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Teres Sanchez, Piches Ocampo, pamilya nang Macario and Encarnacion Pangilinan, Rowena Guzman, Rosel Gilas, Edwin and Beth Yambao, Tolentino family. Para king kapaldanan da ri Jermaine Victor Fancher, Lucia Flores, Edna, Joel, Rogelio, Marieta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Inez Gozum, Norma Cuenco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Josie Hinco, Pablo Giao, Lucia Flores, Edna, Joel, Mariette, Roel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Fiscano, Consuelo Calma, Ernie and Chanque. Para king kaladua da di Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Helio Canlas Jr., Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Laurentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Casupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reyno, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Alfidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Among Damasa Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Sr., Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Tiomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenilda, Marivic, Antonia, Jose, Foleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Cristina Coronel, Rosalina, Agapito, Teresa, Agustin, Potenciana, Evangelista, Eleuterio Sunga, Jesus, Herminia, Gregorio, Gregoria, Evangelista, Aurora, Jose, Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmerlinda, Malayo Pinlac, Celerina Kayanan, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabela, Pablo, Hilario, Remedios Sahagun, Victor, Victoria, Pablo, Nimencio, Consolacion, Teofila, Remy, Gerald, Lourdes, Jesus, Danilo, Rodolfo, Merenciana, Eladio, Marilu, Ricardo, Gerardo, Bernardo, Apilardo, Lorenzo Nulud, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Check, check. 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 Check, check. Check, check. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Mayap. Kaniting kaduang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, damdaman tala king ebanghelyu ngeni ding miyaliwang lagyu, ding miyaliwang angkan a penibatan ning Ginu tamung Jesucristo, ding miyaliwang pamilya a nung nukarin mibait ya ing Talapangabus tamu. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning ketawan, biryanan mung mikatawan yang tau ing kekang amanu king sepupunan nang Mariang kapilan man Virgen. King pamakiagum na king kekaming pangatau, mipagkalaman keng mirakayanan king kekang pangaDios, uling ya ing mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king setru mu a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. King panaun na lungkas ing katuliran at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Tutuki tamu pu. King panaun na lungkas ing katuliran at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. King panaun na lungkas ing katuliran at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. O Dios ku, ing kekang ari keka yang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana. Ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan. At karing mayayalipit ibie na ing katuliran. King panaun na lungkas ing katuliran at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Mananu na sanang ing labuad, magkalub yang dakal a kanawan, at keya magari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da. Ring atyu king kakaluluan at kagipitan, keya lang saupan, king panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikot ning yatu. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Meka keni kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe kambe ning upaya at lugud, ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piyakitan karing pipunpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David. I David a palipi nang Abraham. I Abraham, anak ne i Isaac. I Isaac, anak ne i Jacob. I Jacob, anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda, ayanak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares, ayanak ne i Esrom. I Esrom, ayanak ne i Aran. I Aran, ayanak ne i Aminadab. I Aminadab, ayanak ne i Naason. I Naason, ayanak ne i Salmon. I Salmon, ayanak ne i Booz kang Rahab. I Booz, ayanak ne kang Ruth i Obed. I Obed, ayanak ne i Jesse. I Jesse, ayanak ne i Aring David. I David, ayanak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon, ayanak ne i Roboam. I Roboam, ayanak ne i Abias. I Abias, ayanak ne i Asa. I Asa, ayanak ne i Josafat. I Josafat, ayanak ne i Joram. I Joram, ayanak ne i Uzias. I Uzias, ayanak ne i Jotam. I Acaz, ayanak ne i Ezekias. I Ezekias, ayanak ne i Manase. I Manase, ayanak ne i Amon. I Amon, ayanak ne i Josias. I Josias, ayanak ne i Jeconias ampon ding keyang kapatad. Kanita milyari ing pangadala da ding Israelita anting bihag karin king Babilonia. Kaybat na ning pangadala da ring Israelita anting bihag karin king Babilonia, i Jeconias ayanak ne i Salatiel. I Salatiel ayanak ne i Zorobabel. I Zorobabel ayanak ne i Abiud. I Abiud ayanak ne i Eliakim. I Eliakim ayanak ne i Azor. I Azor ayanak ne i Zadok. I Zadok ayanak ne i Akim. I Akim ayanak ne i Eliud. I Eliud ayanak ne i Eleazar. I Eleazar ayanak ne i Matan. I Matan ayanak ne i Jacob. I Jacob ya ing tata nang Jose a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana la bilang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang David. La bilang apat ding lahi manibat kang David angga king pangadala da ding Israelita anting bihag karin king Babilonia. At la bilang apat ding lahi manibat king pangadala da ring Israelita anting bihag karin Babilonia, anggana king pangabait nang Kristo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Kumusta no pu ring pamilya yu? Mayap la pu. Kumusta no pu ring kapatad yu? Mayap la pu. Kumusta no pu ring kamag-anak yu? Mayap la pu. Tutu? Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Kaniting kaduang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, dimdam tala ring miyaliwang pipunpunan, miyaliwang angkan, a nung nukarin dinalan at mibait ya ing Ginu tamung Jesucristo. At nung lalawen yu la king pangatau da reting pipunpunan a delanan na ning Talapagligtas tamu, e ya perpektu. Dakal ating pamikasala, dakal kareni mekipangalugud la, dakal karela ing meging matako la king upaya, dakal karela ing e la meging mayap king mismung pamibie-bie da. Dakal karela ing e mikakasundu, uling mismung ila mipate-pate la. Dakal kareni mu naman ing meging mayap. Dakal mu naman karela ing meging makatuliran. At dakal mu naman karela ing kilalanan da reting dakal a tau anyang kapanaunan da. Nung pansinan ye pu ing kuwentu ning kekatamung ebanghelyu, balamu mo wari kuwentu ne ning mismung pamilya tamu. Kuwentu ne ning mismung pipunpunan tamu. Kuwentu na la ning mismung angkan a penibatan tamu. Nandin pu kitnan da kayu, kumusta na kayu? Kumusta no ring kamag-anak yu? Kumusta no ring kapatad yu? Kumusta no ring kapamilya yu? Tutu la pung okay? Tutu yung kinumusta? Tutu yu nong kasabi ngeni? Tutu yu nong kasundu ngeni? Last year, ating metung a nights. Nganang makanyan kanaku, "Rev," e ku pa pu pari kanita, deacon ku pa. "Rev, pwede ku pung makipag-Noche Buena namu king parokya?" Ngana. "Bakit?" ngaku. "E ku pu bisang muli kekami. Kasi magulu pu karin e. I ma ku ampo i tatang ku, mipate la uling arakap neng ma ku, atin yang number 2 i tatang ku. Basta pu, pwede ku pung makipangan namu king parokya?" Kaybat ngakung kinutang king sarili ku, ing anak a ini, e ya manakit pamilya king mismung tuknangan na. Makanini ne ba ing sitwasyun na ning kekatamung pamilya? Kaybat ngana pang tinuglung nitang anak, kabang migugunam ku, nganang makanyan, "Mayap pa pu reng aliwang tau, mikakasundu la, perpektu ya ing pamilya na, mikakalugud la. Obat pu ikami, ni misan e ku penamdaman ing maulaga ku king pamilya ku." Kabang lalawen ke ing anak, migbalik pasibayu kanaku ing sangkan nung bakit ing pekapundasyun, ing pekamalalam nang panibatan ning mumunang lugud, ing pekamalalam at inumpisa nang delanan ning Dios, alang aliwa nune ing pamilya. Ing pamilya karin ya mig-umpisa, dinalan, mibait ing sangkan ning kekatamung kapagmasusyan ngeni, i Kristo. Atin ku pung atlung puntu a buring tandanan yu ngeni. Deta pung mekasimba kekayu nabengi, nanu la pu kasi retang atlu? Aro, akalingwan da na la. Wait. Lights on. There is more. Wait. Lights on. There is more. One of the more, yapin ini. Nung nabengi, wait, lights on, there is more, ngeni oyni ing kekatamung mantra. Kayari ke pung sinabi, ulitan ye, ne? Pamilya tanggapan. Mayap a dapat pakiapusan. Matsurang milabas, e na ulitan. Ulitan taya pu. Pamilya tanggapan. Mayap a dapat pakiapusan. Matsurang milabas, e na ulitan. Metung pa. Pamilya tanggapan. Mayap a dapat pakiapusan. Matsurang milabas, e na ulitan. Nanu ya pu? E na ulitan. O bakit pu papaulit ku la kekayu? Uling isipan ku o reni retang atlung pundasyun bang kanita akit mu ing sintingan ampong legwan na ning mismung pamilya tamu. Neng kai ing lawe tamu king pamilya tamu, ing akakit tamu mu, ila pin detang kapatad mung e kasabi, dara mung e mikakasundu, apu mung mipapate pauli na ning gabun ampong pibandian a pisasamsaman. Iyatsi mung kainggitan mu uling karakal na na tagumpe kimtan king bie. Iko ya mung anggang ngeni, e ya pa murin migbayu, pauli na ning bisyu. Maralas ing akakit tamu king pamilya, yapin itang matsura. Pero e tamu akakit nung nanu itang masanting, nung nanu itang mayap, at nung nanu itang pwede tamung apusan. But the only way for us to appreciate our own families is when we accept them, when we always appreciate the goodness in them, and when we decided not to repeat the same mistake in the past. Karing kayanakan atyu ngeni kalupa ku, sana itamu king kekatamung kamusmusan, king kekatamung kayanakan, itamu ing maging dalan na ning pamikasundu ampong pamipakayap da ring mismung pamilya, kamag-anak, ampong pengari tamu. Let us not repeat their mistake. Instead, let us make them proud. Let us make them proud. Itamu sana ing maging dalan ning pamagbayu king mismung pamilya. Nung mipapate la ring dara, bapa, ampo ding pengari mu, e mu no dadame ding pisan mu. E na ka makiabe karela. Nung ila, e la mikakasundu sana, ikayung mipisan-pisan, misasanmetung at mikakalugud kayu. So that we can say, and proudly say, na nung ikayu makanyan kayu, we will not repeat the same mistake. At oyan mekad ing gagawa na ning Ginu tamung Jesucristo king mismung ebanghelyu tamu ngeni. I Cristo, kapamilatan na ning e perpektung pamilya, ya ing meging dalan. Kanita mibalik la dangalan ding mismung pipunpunan na. Ya ing meging panulu king e pamikasundu king pamilya na. Ya ing meging dalan bang kanita mibalik ya sintingan at leguan ing mismung angkan a penibatan na. At oyta ing panagkat kekatamu ngeni. In our generation, itamu sana ing maging panulu, ing maging sangkan, at ing maging dalan ning pamikasundu ampo pang pamipakayap king mismung pamilya. Nung kaya pin pamilya tanggapan, mayap a dapat yang apusan, at ing matsurang milabas, e ta na ulitan. Let us not repeat the same mistake in the past. And let us start the change in us only when we accepted and even appreciate our own families. Uling agyang e ya perpektu ing pamilya, agyang e ya makwalta o atyu king masanting a kabilian ing pamilya, ing Dios siguradu yang dumalan, siguradu yang mibait, at siguradu yang atyu king busal na ning taung pakamalan yu. Anya pansinan yu, king konkretung paralan, agyang e kayu mikakasundung mikakapatad, nanu ing gawan mu istung Pasku? Maglutu ka pa murin. Magsadya ka pa murin pamangan. Istung dinatang la, pakanan mu pa murin. Simply because Jesus, in the midst of the imperfections of our family, God will still be born and will still be with us during the difficult times. Pamilya tanggapan, mayap a dapat pakiapusan, matsurang milabas, e ta sana ulitan. Itamu ing maging dalan, maging panulu, at maging pialimbawanan king pamibalik na ning mayap a dangalan. Pwede ye pung ulitan pasibayu? Pamilya tanggapan, mayap a dapat pakiapusan, matsurang milabas, e na ulitan. Matudtud na ko pu ata. Let that be our mantra this second day of our Simbang Gabi. Let that be our refrain as we continue our preparation to the coming of Jesus. Only then that we will see and even appreciate the beauty of our own families. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu ban miligtas, iligtas na katamu at gawan tagapagmana king ligaya karin banua. At nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing alok nang kaligtasan at dibinung pangaanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Talapagligtas, at mibie-bie la anting karapat-dapat a anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo at ing dibinung pangayanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus ning kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang familia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan na niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang. Dela ne ning Indung Virgen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sindian nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni, pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo la king kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, ngaming makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape. at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulus at ngana: Kuanan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentina ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kaynan ning kekaming pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Buri ta la mu pung pasalamatan ding kekatamung makatutuk a menyinding kandila ngening bengi. Ing Betis Fiesta Committee 2021, a panimunan nang Boss Joe Mendoza. Palakpakan ta na pu. Makanyan mu naman, pasalamatan ta la ding midaun lamak kaniting kapagmasusyan, ding Legion of Mary, COMI, at ding media group. Palakpakan ta la pu. Bukas pu, ing miyatasan manyindi kareng kekatamung kandila, ila pin pu ding tipanan. At bukas, ing maka-assign a pwede tamu pung idaun king kekatamung lamak, yapin ing meatloaf. Ne pu, deng pung makatutuk a midaun, ila pin ding Holy Face, ampo pa pu ding Thursday group. Pero nung atin pu kekayu bisang midaun mu naman meatloaf bukas, karing kekatamung kapagmasusyan, malyari kayu pung midaun. Bang kanita pu, lalung darakal ing kekatamung ipamye karing kekatamung kaparokya mangailangan. Dakal a dakal a salamat pu karing alang sawang saup at suporta yu karing miyaliwang programa ning kekatamung parokya. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang pakanan mu kami king pamanganan ning bie, ipagkalub mu naman sana kekami ing Espiritu mu, ba keng sunlag king keyang sala, panyatang nang Kristong Anak mu at kekeng Ginu, mangga man king alang angga. Amen. E ta sana kakalingwan, pamilya tanggapan, kayapan apusan, at e ta na uulitan ing matsurang milabas. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun na ning Ginu. Paniwalan yu sana king misan ing Anak na ning Dios, dinatang ya kekatamu. Panayan yung datang yang pasibayu busal yu. Mananu na sanang ing keyang panyatang iyatad na kekayu ing sala ning kabanalan, at itimawa na kayu king kekayung kanwanan. Amen. Ing Dios gawa na ko sanang matibe king kasalpantayanan, matula king kapanayan at alang kupas king lugud sukat mung ibie. Amen. Masaya tamu, uling ing kekatamung Talapanatbus dinatang yang mibie-bie busal tamu, antimong metung a tau. Potang datang yang pasibayu king ligaya, ablasanan na ko sanang bie alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, kambe ring kekayung pamilya at pakamalan, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tanang parati king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.